መዝሙረ ዳዊት። ሳም። ኢትስቅል ለነ አበሳነ ዘትካት ፍጡነ ይርከበነ ሣህልከ እግዚኦ። እስመ ተመንደብነ ፈድፋደ። ኢትስቅል ለነ አበሳነ ዘትካት ፍጡነ ይርከበነ ሣህልከ እግዚኦ። እስመ ተመንደብነ ፈድፋደ። ኢትስቅል ለነ አበሳነ ዘትካት ፍጡነ ይርከበነ ሣህልከ እግዚኦ እስመ ተመንደብነ ፈድፋደ። ኢትስቅል ለነ አበሳነ ዘትካት ፍጡነ ይርከበነ ሣህልከ እግዚኦ እስመ ተመንደብነ ፈድፋደ። መዝሙረ ዳዊት 78 ቁጥር 8 እስከ 9። መዝሙረ ዳዊት 78 ቁጥር 8 እስከ 9። O remember not against us former iniquities, let thy tender mercies speedily prevent us, for we are brought very low. O remember not against us former iniquities, let thy tender mercies speedily prevent us, for we are brought very low. Psalm 79, verse 8 to 9. Psalm 79, verse 8 to 9. መዝሙረ ዳዊት። ሳም። ኵሎ ዘፈቀደ ገብረ እግዚአብሔር በሰማይኒ ወበምድርኒ በባሕርኒ ወበኵሉ ቀላያት። ኵሎ ዘፈቀደ ገብረ እግዚአብሔር በሰማይኒ ወበምድርኒ በባሕርኒ ወበኵሉ ቀላያት። ኵሎ ዘፈቀደ ገብረ እግዚአብሔር በሰማይኒ ወበምድርኒ በባሕርኒ ወበኵሉ ቀላያት። ኵሎ ዘፈቀደ ገብረ እግዚአብሔር በሰማይኒ ወበምድርኒ በባሕርኒ ወበኵሉ ቀላያት። መዝሙረ ዳዊት 134 ቁጥር 6 እስከ 7። መዝሙረ ዳዊት 134 ቁጥር 6 እስከ 7። Whatsoever the Lord pleased, that did he in heaven and in earth, in the seas and all deep places. Whatsoever the Lord pleased, that did he in heaven and in earth, in the seas and all deep places. Psalm 135, verse 6 to 7. Psalm 135, verse 6 to 7. መዝሙረ ዳዊት Psalm። ቅረቡ ኀቤሁ ወያበርህ ለክሙ። ወኢይትኀፈር ገጽክሙ። ዝንቱ ነዳይ ጸርሐ ወእግዚአብሔር ሰምዖ። ቅረቡ ኀቤሁ ወያበርህ ለክሙ። ወኢይትኀፈር ገጽክሙ። ዝንቱ ነዳይ ጸርሐ ወእግዚአብሔር ሰምዖ። ቅረቡ ኀቤሁ ወያበርህ ለክሙ ወኢይትኀፈር ገጽክሙ። ዝንቱ ነዳይ ጸርሐ ወእግዚአብሔር ሰምዖ። ቅረቡ ኀቤሁ ወያበርህ ለክሙ ወኢይትኀፈር ገጽክሙ። ዝንቱ ነዳይ ጸርሐ ወእግዚአብሔር ሰምዖ። መዝሙረ ዳዊት 33 ቁጥር 5 እስከ 6። They looked unto him and were lightened, and their faces were not ashamed. This poor man cried, and the Lord heard him. They looked unto him and were lightened, and their faces were not ashamed. This poor man cried, and the Lord heard him. መዝሙረ ዳዊት, Psalm 34, verse 5 to 6. Psalm 34, verse 5 to 6. መዝሙረ ዳዊት, Psalm። ደቂቀ እጓለ እመሕያው እስከ ማእዜኑ ታከብዱ ልበክሙ ለምንት? ታፈቅሩ ከንቶ። ወተኀሥሡ ሐሰተ አእምሩ ከመ ተሰብሐ እግዚአብሔር በጻድቁ። ደቂቀ እጓለ እመሕያው እስከ ማእዜኑ ታከብዱ ልበክሙ ለምንት? ታፈቅሩ ከንቶ። ወተኀሥሡ ሐሰተ አእምሩ ከመ ተሰብሐ እግዚአብሔር በጻድቁ። ደቂቀ እጓለ እመሕያው እስከ ማእዜኑ ታከብዱ ልበክሙ ለምንት? ታፈቅሩ ከንቶ ወተኀሥሡ ሐሰተ። አእምሩ ከመ ተሰብሐ እግዚአብሔር በጻድቁ። መዝሙረ ዳዊት 4 ቁጥር 2 እስከ 3። መዝሙረ ዳዊት 4 ቁጥር 2 እስከ 3። O ye sons of men, how long will ye turn my glory into ashes? How long will ye love vanity and seek after nothing? But know that the Lord has set apart him that is goodly for himself. O ye sons of men, how long will ye turn my glory into ashes? How long will ye love vanity and seek After listen, but know that the Lord has set apart him that is goodly for himself. Psalm 4, verse 2 to 3. Psalm 4, verse 2 to 3. መዝሙረ ዳዊት። Psalm። ወለነዳያኒሃኒ አጸግቦሙ እክለ ወለካህናቲሃኒ አለብሶሙ። ሕይወተ ወጻድቃኒሃኒ ትፍሥሕተ ይትፌሥሑ። ወለነዳያኒሃኒ አጽገቦሙ እክለ ወለካህናቲሃኒ አለብሶሙ ሕይወተ ወጻድቃኒሃኒ ትፍሥሕተ ይትፌሥሑ። መዝሙረ ዳዊት 131 ቁጥር 15 እስከ 16። ወለነዳያኒሃኒ አጸገቦሙ እክለ ወለካህናቲሃኒ አለበሶሙ ሕይወተ ወጻድቃኒሃኒ ትፍሥሕተ ይትፌሥሑ። ወለነዳያኒሃኒ አጸገቦሙ እክለ ወለካህናቲሃኒ አለበሶሙ ሕይወተ ወጻድቃኒሃኒ ትፍሥሕተ ይትፌሥሑ። መዝሙር 131 ቁጥር 15 እስከ 16። I will satisfy her poor with bread. I will also clothe her priests with salvation, and her saints shall shout aloud for joy. I will satisfy her poor with bread. I will also clothe her priests with salvation, and her saints shall shout aloud for joy. Psalm 132, verse 15 to 16. Psalm 132, verse 15 to 16.